Чӑваш чӗлхин орфографийӗпе пунктуацийӗ пирки пуҫарнӑ калаҫӑвӑн хӗрӳлӗхӗ ҫав-ҫавах чакмасть-ха. Кивӗ правилӑсене каялла тавӑрассишӗн ҫунакансем те, ҫӗннинех ҫул парассишӗн тӑрӑшакансем те парӑнма шутламаҫҫӗ. Чӗлхе пӗлӗвӗн ҫивӗч ыйтӑвӗсене сӳтсе явма Патшалӑх Канашӗ общественноҫа наци библиотекине ҫав разделе пуҫтарчӗ. Канашлӑва чӑваш чӗлхи шӑпи пирки шутлакансем йышлӑн пухӑнчӗҫ. Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем, наци конгресӗн, культура министерствин ертӳҫисем, вӗрентекенсем, интеллигенци. Республика хӑйӗнчен халӑх культурине, унӑн чӗлхине, йӑли-йӗркине упрас, аталантарас тӗллевпе сахал мар тӑвать тесе йышӑнмаллах. Халӗ те чӗлхе ыйтӑвӗ сиксе тухсан туххӑмрах тивӗҫлӗ мерӑсем йышӑнма пикенчӗ. Вӗрентӗвӗн федераци стандарчӗн ҫӗнӗ йӗркипе шкулта эрнере 5 кун вӗренмелле пулнӑран чӑваш чӗлхи урокӗсен шучӗ чакас хӑрушлӑх сиксе тухнӑ. Унашкалли хӑш-пӗр районсенче пулнӑ та. Республикӑн вӗрентӳ министерстви ку ыйтӑва йӗркелех татса панӑ, йӗркелех пулмалла терӗҫ. Федераллӑ стандартсенче пуҫнӑ май пиллӗкмӗш класра чӑваш чӗлхине вӗренесси базовый компонент тепӗр тӗп компонента кӗрсе пырать. Ҫавӑнпа та хальхи паянхи кун шкулсем пилӗк куна куҫнӑ чухне чӑваш чӗлхине сехетне ҫӗклетеҫҫӗ пулсан пӗр сехет малашлӑхӗ кун пек сехете ҫӗклетме майсем пулмаҫҫӗ. Вӗсен чӑваш чӗлхине мӗн чул вӗрентнӗ, ҫав чул вӗрентмеллех пулать. Пӗтӗмӗшле калатпӑр ӗнтӗ, пӗтӗм объемӗ, пӗтӗм сехечӗ пиллӗкмӗш класра тӗслӗхрен мӗн чул пулнӑ, ҫавӑн пекех пулать, ҫав шутра чӑваш чӗлхине чакармасӑр. Чи малтан ҫавна каласшӑн. Анчах паянхи кун 20 шкул каларӗ, ӗнтӗ кунта Петр Степанович каларӗ, куҫнӑ май чӑваш чӗлхи сехечӗ пӗчӗкленни пире те хумхантарать, эпир ҫыру ятӑмӑр кашни района, кашни шкула кун пек тӗслӗхсем пулмалла мар тесе. Чӑваш чӗлхин орфографийӗпе пунктуацин кивӗ правилисене каялла тавӑрас шухӑшлӑ ӑсчахсемпе пуҫарулӑх ушкӑнӗн хӑтланкаларӑшӗсене республикӑри шкулсенче ӗҫлекенсем уҫҫӑнах сивлеҫҫӗ. Унта пирӗн хальхи вӑхӑтра чӑваш орфографине каялла тавӑрасси пирки питӗ ҫивӗччӗн хӑшӗ-пӗрисем кӑкӑр ҫапсах кӑшкӑракансем пур. Вот ман шухӑш, эп шкулта 25 ҫул ӗҫленӗ майӑн ҫакна калас килет ман. Пирӗн халь ҫак 20 ҫул хушшинче икӗ ӑру вӗренсе тухрӗ. Ҫак правилӑсемпе ҫӗнӗрен чуна хывса, ӑша хывса икӗ ӑру вӗренсе тухрӗҫ. Халӗ вӗсен ачисем шкула килеҫҫӗ вӗренмешкӗн. Ҫав правилӑсемпех вӗренеҫҫӗ. Унтанпа мӗн улшӑнчӗ? Пач та нимӗн те улшӑнман. Вот халь ҫак ыйту халь тата тепӗр япалана ҫуратать. Кӗнекесене пичетлесе кӑларнӑ. Ҫав кӗнекесене халь каллех тата тепӗр хут пичетлесе кӑларас пулсассӑн мӗн чухлӗ тӑкак кирлӗ. Мӗн чухлӗ укҫа-тенкӗ ытла пустуй тӑккаланать. Ҫав укҫа-тенкӗне сая яраччен пирӗн ведь урӑх ыйтупа калаҫмалла. Чӑваш наци шкулӗсем халь пирӗн вырӑсланса пыраҫҫӗ. Эпир халь хула шкулӗсенче Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Канаш хулисенчи вӗрентекенсем пирки, вӗренекенсем пирки каламастпӑр. Унта вырӑсланнӑ чӑваш ачисене халь чӑвашла вӗрентеҫҫӗ. Пирӗн халь ведь чӑн чӑваш шкулӗнчи ачасем пач та чӑвашла пӗлмен ачасем нумайланса каяҫҫӗ. Ҫавӑн ҫинчен ыйту хускатмалла, пӗтӗм вӑя ҫавӑнта ярасси ҫинчен калаҫмалла. Ача садӗнчен пуҫламалла вӗрентессине. Халь пирӗн пӗрремӗш класа 20 ачаран виҫӗ ача чӑвашла пӗлекенсем килеҫҫӗ. Вӗсемпе пирӗн чӑваш наци программипе малла мӗнле каймалла? Ак пирӗн мӗнле ыйту тухса тӑрать. Ҫакӑн пирки шухӑшламалла, ҫак ыйтӑва мӗнле татса парасси ҫинчен калаҫмалла пирӗн. Канашлӑва хутшӑнакансем чӑваш орфографийӗпе пунктуацин ҫивӗч ыйтӑвӗсене уҫӑмлатма ҫитес ҫул татах ҫавнашкал ҫавра сӗтелсем, наука-практика конференцисем йӗркелеме йышӑнчӗҫ. Чӑваш чӗлхи урокӗсен шутне чакарма юраманни пирки хытарсах каларӗҫ.